Panas-panas gua jalanin. Maksudnya? Minta apa lu sebutin? Minta Monas gua bawain. Kuda lumping dari Tangerang. Kedipin mata nyari menantu. Pasang kuping biar terang. Lu hadepin dulu nih, gue punya palang pintu. Wih. Pelan-pelan, Bapak Asep kaget. Oh, Bapak Asep kaget. Kaget. Banyakin SD. Bang, ini cetakan yang Iya. Kodok. Ada yang kura-kura. Ayo. Kasih. Orang-orang pada ngerebutin Hanif. Lah, Hanif ngerebutin kita. Iya. Jalan-jalan ke Kedoya. Jangan lupa beli penghapus. Hidup dan baik gaya. Kemarin aja minjem 100. Kita main di daerah Selipi itu. Ada yang megang manggarnya. Kembang kelape. Tuh bagi dua katanya. Minta jatah katanya tuh. Assalamualaikum. Sallu ala Muhammad. An-Nabi sallu alaihi. Assalamualaikum. Awas bang, gua pengen masuk. Wih. Masuk-masuk aja. Serampang Srimping. Habis gudang atas lampe. Siapa itu di samping? Rombongan orang ganteng udah pada sampai. Wih. Rombongan orang ganteng udah pada sampai. Iya. Eh bang, umpama ibu sebuah kerabat. Ye. Abang kalau ngomong jangan nyakitin hati. Ye. Ayo datang segala hormat. Mau diterima dengan senang hati. Wih. Diterima dengan senang hati. Ya bang. Ke kampung keramat beli kurme. Terus? Tape matang gua bawa lari. Artinya? Hormat abang beserta rombongan terima. Tapi Ya. lantaran apa nih? Semuanya pada datang sampai kemari. Eh bang, ada siang, ada malam. Maksudnya? Ada bulan, tentunya ada matahari. Apa tuh? Kalau bukan perempuan, Acara. Di dalam, agak mungkin saya datang buat kemari. Wih. Tadi lantaran acara di dalam. Oh iya, Bang. Kirain ada yang nikahan, katanya ditunjuk perempuan. Acara Perempuan di sana. acara apaan? Acara saya mau nganterin bapak saya, ibu saya untuk Penilaian. tim penilaian nih. Oh, jadi tim penilaian. Tim penilaian. Pengen masuk. Masuk ke dalam. Sate ditusuk lalu dipanggang. Isi daging kagak ada seratnya. Masalah masuk masalah gampang. Iya. Tapi penuhin dulu dong persyaratannya. Kasih tahu. Kenek Metro Mini namanya Udin. Nah. Panas-panas gua jalanin. Maksudnya? Minta apa lu sebutin? Minta Monas gua bawain. Minta Monas. Monas sama dia juga gedean Monas. Kuda lumping dari Tangerang. Kedipin mata nyari menantu. Pasang kuping biar terang. Lu hadepin dulu nih, gue punya palang pintu. Wih. Emang anak monyet nyari kutu. Nyari kutu di atas batu. Maksudnya? Dan kata orang main palang pintu. Bang, injek jadi tahu. Wih deh. Tukang. Agak kecil-kecil mukanya nyolotin. Lu siapa? Kasih tahu Hanif. Bang, naga mateng jangan dibanting. Nih Hanif ganteng pacarnya Ayu Ting Ting. Kain basah di atas besi. Terus? Pakaian batik punya perempuan. Gak usah banyak basa-basi. Coba lu tunjukin lu punya kemampuan. Eh bang, kalau abang main tahu yang namanya rawa, abang kudu tahu garis mana. Maksudnya? Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara, nih gua mau kasih sedikit permainan. Asik. Oh, nanti baterainya dua nih. Iya. Eh, ya, Ya. cuman begini doang. Yang bener apa-apaan lu aduh. Bayaran udah gede lu. Bocah kurus makan kedondong. Kalau mulai jurus, sabar aja dong. Ya. Ayo, bocah, bocah, bocah. Ambil air di telaga. Kita tahu yang nyawa masuk surga. Amin. Eh di sini gonggong, di sana gonggong. Ya, Gonggong itu jangan dimatiin. tapi nih, Di sini jago, di situ jago. Ayo kita berantem buat buktiin. eh bang. Ayo bang. Eh bang, begitu warnanya hitam-hitam. Yang baik-baik ayo kita berantem. Lah. Berantem. Ke sono, badannya ke sono, bukan ke sini. Ayo. Apa? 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 Lo kok kalau dorong kan Itu bapak lo. Tabuk-tabuk aja kaget. Nabuknya beneran. Lah, lu dorong kenceng banget. Mati narin. Kasih skillnya dong, puterin. Ya. Oh. Ya. Ya. Yeay, menang. Jangan dimat. Utangnya banyak di warung Madura. Udah, bapaknya mau dipotong aja. Bilang berapa, Lip? Bang, nih hari penentuan. Ya, Lo jogrokin jagoannya yang paling serem, yang mukanya paling angker, yang banyak setannya. Lo kata gue penghuni kolong banyak setan. Bang, gue jagoannya, Bang. Gue lawan lo. Eh, paut jimbot. Gue mintanya jagoan. ya. Kenapa? Kejagung lu suruh lawan gue. Kejagung. Kejaksaan Agung. Oh, Kejaksaan Agung nih, kumisan. Bapak, Ibu, mulutnya lemes banget ya. Enteng kayak emping gitu. Kasih paham jangan. Kasih. Bang, buah kedongdong biji berakar pohon padi berkulit emas. Cakep. Gue gondrong bukannya pendekar, tapi mandi gak pernah keramas. Ya. Kutunya banyak, Bu. Salon gue salon mahal. Iya. Pelan-pelan Bapak Asep kaget. Oh, Bapak Asep kaget. Kaget. Bapak Asep. Bapak Asep. Oh, pasti Siaga, Siaga. siaga. Siap. Kenapa lo ngagetin gue? Hah? Gue pengen pantun. Eh, kalau lo mau pantun-pantun aja jangan ngagetin gue dong lo. Eh bang, Yep. makan bawang anget-anget. Yep. Rokoknya Sampoerna kretek yang paling gue suka. Iya. Nih jagoan mukanya serem banget. Iya. Bulu ketek bisa ada di muka. Asem kali. Apa? Kan asem. Apa? Apaan? Munduran gue katanya. Lo masih kecil udah ketek celup. Ayo TK. Eh bang, emang bener paling enak rokok kretek, tapi gue suka nih rokok di Samsu. Iya. Biar kata di kumis kayak bulu ketek, ibu-ibu sini pada nafsu. Oh, nafsu ngedoain biar badan gue sehat. Gitu. Lo yang ngompongan aja nggak mau sama lo. Aneh. Jadi lo kesini mau ngapain? Eh, gue mau ngantri juragan saya masuk ke dalam. Mau ngapain? Iya mau ngacara di dalam. Jadi abang siapa yang ngalang-ngalangin saya? Oh jadi lo belum tahu jagoan dari Swiss? Waduh. Wih, Swiss. Mana Swiss? Negeri. Apa lo? Apa? Sekitaran wilayah Selipi. Swiss. Kalau dia kan orang Jerman. Jerman. Apa? Jerman mana? Orang bule juga. Eh, Oh, Jerman dia. mana? Mak Jereng bapak preman. Iya. Eh bang, gue nggak mau tahu nih bang ya. Bang, pasar baru banyak Cinanya, rada sedikit orang Betawinya. Ini baju biru gua nggak mau tahu siapa namanya. Bergerak sedikit randuk iganya. Wih. Kate iga kita rambut. Eh bang, Ya. besi berani nempel di kawat. Iya. Di atas plang di balik jarok. Ah, ah. Berani selangkah lo coba lewat. Ah, ah. Pulang-pulang kumis lo tinggal separoh. Ayo. Lo Gimana lo? Kumis gue angker lo potong-potong. Eh bang, situ kentang satu pikul, sini kentang dipecah tiga. Situ nantang sambil mukul, begitu sampai gue jago. Ibu, ini baru tongkat yang kita ambil. Belum dalamannya kita ambil yang ada kayu. Pak, pegangin Pak. Eh mana ya? Nyari. Kalau diambil nih masih ada nggak jatah gue? Bapak palsu, Pak. Masih mendingan kumis saya nggak jegrek asli ya. Iya. Ada pesan kagak lo? Palsu sih palsu. Ah. Bantingnya pelan-pelan monyong. Nggak apa-apa kan dibayar pakai duit beneran. Ada bang. Apaan gua mau denger? Masak nasi ulam kudu dicampur. Iya. Tapi jangan pakai wortel. Tolong salam sama orang dapur. Iya. Bikinin kopi yang rada kental. Kalau request dia, Pak. Yeay. Solo nggak apa-apa. Yang mana jagoannya? Lu sini. Aku menang loh. Jadi abang bagaimana bang? Abang ame temennya udah jatuh. Apa boleh sekiranya saya masuk ke dalam? Baik bang, saya pengen ngomong bang. Mangge bukan sembarang mangge. Mangge kue nih tolong petikin. Ayo bangge bukan sembarang bangge. Emang tamu begini yang kita arep-arepin bang. Wih. Anak muda bang ya. Kenapa, Bang? Yang abang harus tahu. Dari rumah naik sepeda, Cakep. rasa lelah mau ke Setu Babakan. Jangan remehkan yang namanya anak muda, karena di pundaknya lah masa depan bangsa dititipkan. Apaan gue mau denger? Kue putu dari tepung. Cakep. Lihat tetangga kita bagi. Iya. Kita harus bersatu jaga kampung. Iya. Kalau bukan kita siapa lagi? Wih. Sekarang assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kasih tahu. Anak kuyang cari makan. Cakep. Pergi belanda di waktu pagi. Artinya? Seni budaya harus dilestarikan. Iya. Kalau bukan kita siapa? Wih. Ayo punya baju. Beli semua 63. Pakai sepatu ukuran kaki. Hidup rukun buat ibu dan keluarga. Hanya